seisan ma Tartu Ülikooli stendi juures, kus on harkjalal püsti pandud midagi sellist, mis mulle esmapilgul meenutab hambaarsti kabinetti. Selline kerge külma värin või judinad käivad üle selja. Sven Lilla, tervist, millega tegelikult tegemist on? Tegelikult on tegemist kompleksse mikrokliima analüsaatoriga, millega on võimalik mõõta õhuniiskust, õhu liikumiskiirust, temperatuuri ja ka operatiivtemperatuuri, mida parasjagu inimene tegelikult tajub. Ehk siis kõik need andurid, mis on siin küljes, mõõdavad midagi, mis omakorda annab teada sellest, kui heas või halvas keskkonnas üks inimene võiks töötada. Just, et see kõik annab lõppkokkuvõttes ülevaate, milline parasjagu selle käesoleva keskkonna nii-öelda mikrokliima. Et ekraani pealt on näha, et kuidas praegu numbrid jooksevad, et võib hinnata, et siin on hetkel päris hea olla. Et inimesed peaks ennast siin hästi tundma. Kui tundlik see masin või aparaat on? No selle aparaadi raadiuseks umbes võiks lugeda, et ümber vastava agregaadi ütleme meetri jagu. Et reaalselt, kui seda töösituatsioonis kasutada, siis tuleb see panna võimalikult reaalse inimese töökoha juurde. Olgu, aga näiteks praegune keskkond meie ümber, siin on palju inimesi, suur ruum. Kas see ka kuidagi siit peegeldub või mis moodi see õigemini siit peegeldub? No vastavalt sellele, et kuidas ma siin vehklen hetkel, siis tähendab, et ma tekitan tuult, mis teil lööb keskmise nii-öelda joonise liikuma. Ja samuti selle väikse ajaga siin on juba kraadipära temperatuur tõusnud. No, täna on räägitud ka ülikoolide ja ettevõtjate ja ettevõtete vahelisest koostööst. Mis moodi selle targa aparaadi puhul see välja paistab? See masin kuulub tegelikult Tartu Ülikooli töökeskkonna laboriseadmekompleksi, kes pakub igapäevaselt rutiinteenuseid selle aparaadiga. Seda enamasti tellivad ettevõtted, kellel on vaja näiteks riskanalüüsi uuendada või nad tunnevad, et töökeskkonnas on halb olla. Ja see heal juhul on nii-öelda osa suuremast mõõtmisest, et tegelikult sellega koos ka tellitakse valgustatuse mõõtmist, vastavad müra, mida ventilatsiooniseadmed võivad põhjustada ja kõike muud. Et ütleme niimoodi, et välja arvatud täna muidu on see masin enamasti kogu aeg töös. Kogu selle jutu peale tekib mul just kui tunne, et ettevõtja pigem kardab seda masinat, sest tuleb nüüd üks aparaat kohale, mõõdab töökeskkonna üle ja siis tuleb välja, et kõik on halb. Et tegelikult seda ei peaks kartma, et ega keegi selle tulemuste põhjal trahvima kedagi ei hakka. Et pigem need kõik, mis me teeme, on soovitused, kui me ära mõõdame, sellega saab inimene kaasa analüüsi tunnistuse, mille alusel on tal võimalik endal parandusi teha. Et lõppkokkuvõttes on see temal endale kasulik, mitte keegi ei hakka seda trahvima. Ta lihtsalt saab teada, mis parasjagu toimub tal ja mida oleks vaja veel paremini teha. Kui me nüüd aga selle eelmise teema pisut laiemaks tõmbame ja räägime sellest, et milline on Tartu Ülikooli ja ettevõtjate vaheline koostöö? Selle hõlbustamiseks me oleme loonud omale andmebaasi, kus on erineva 9 suurema tööstusvaldkonna puhul meie pakutavad teenused ära jaotatud ja tehtud nii-öelda võimalikult ettevõtjale leitavaks. Ja tänu sellele on meie poole oluliselt palju rohkem inimesi pöördunud ja selle võrra ka ma arvan, et meie koostöö sujub oluliselt paremini. Nii et tasub igal juhul siit läbi astuda. Suur aitäh! Aga palun!